Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, naꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ February pa 19 nyi shinˉ nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Aˍmoˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4 leh 5 hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui-oˬ, Beˍteˍlaˆ venˇ hk'aw cawˬ ve daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ lo k'ai leh, venˇbaˆ ca te loˬ. Giˉlaˍgaˍ venˇ lo k'ai leh nawˬ hui nyi hk'aˇ suh htaˇ hk'a gaˬ venˇbaˆ ca te loˬ. Nawˬ hui ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˬ leh, teˇ shawˉ le le tuˉ tanˇ loˬ. Shehˆ nyi teˇ pawˆ 10 pun teˇ pun tanˇ piˇ loˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ leh, nawˬ hui yuˬ laˬ ve awˬ nu ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn tawˆ uiˍ tawˆ mvuh yaw chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui chi hk'e te gaˇ jaˇ ve yoˬ. Bon yehˬ k'ai leh venˇbaˆ ca te chehˇ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na bon yehˬ lo hk'a dehꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'oˆ lo chi hk'e te nyi mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ law k'o kaꞈ, bon yehˬ maˇ k'ai leh maˇ chehˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, bon yehˬ taˆ caˍ jaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ cheˆ yaw cheˆ maˇ g'a lawˬ. Awˬ lawn k'o, bon yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve maˇ heˆ law. Bon yehˬ hk'aw hk'a chehˇ leh hk'a te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ law. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 9 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ lehˬ, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˍ uiˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve htawˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ lehˬ, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh bon lawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ leh meuˇ awˬ bon g'a ve chaw teˇ g'aˇ chaw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ ve maˇ heˆ leh, nyi ma taˍ nehˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ taˍ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ bon g'a k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a ve Hpaˍriˍsehˇ hk'e le ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, bon yehˬ lo taˆ e leh ngaˬ hui awˬ bon g'a ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ hk'e le kaꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon yehˬ lo k'ai ve k'oˆ ve chaw venˇbaˆ ca te ve maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, venˇbaˆ ca k'awꞈ te htehꞈ ve maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, Hpaˍriˍsehˇ k'o bon yehˬ lo k'ai leh venˇbaˆ ca k'awꞈ te htehꞈ ve hk'e le hpehꞈ ve, awˬ hkawnˍ shaw paˍ k'o ve bon yehˬ lo k'ai leh venˇbaˆ ca lawˬ hpehˇ ve pa taw venˇbaˆ g'a ponˬ ve, yaꞈ taw bon yehˬ lo k'ai leh venˇbaˆ te htehꞈ chehˇ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Aˍmoˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve chi kaꞈ, venˇbaˆ ca te-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ yawˇ hui te ve pa taw le, Beˍteˍlaˆ venˇ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ lo k'ai leh venˇbaˆ ca te loˬ. Giˉlaˍgaˍ venˇ lo k'ai leh nawˬ hui nyi hk'aˇ suh htaˇ hk'a gaˬ venˇbaˆ te loˬ. Nawˬ hui ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh teˇ shawˉ le le tuˉ tanˇ loˬ. Shehˆ nyi teˇ pawˆ 10 pun teˇ pun tanˇ piˇ loˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ leh, nawˬ hui yuˬ laˬ ve awˬ nu ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn tawˆ uiˍ tawˆ mvuh yaw chehˇ awˬ lawn k'o, nawˬ hui chi hk'e te gaˇ jaˇ ve, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ maˇ te te leh yawˇ hui te gaˇ ve hk'e ceh tiˉ te chehˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmoˇ liꞈ ka naˉ ve 5 ma ka naˉ 21, G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ hui te chehˇ ve bon pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ caˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ nyi gaˇ. Nawˬ hui ngaˬ g'uˇ suhˍ tuˉ tanˇ tuˬ yuˬ laˬ ve htawˇ, tanˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui hk'a dehꞈ caˍ chu taˍ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ haꞈ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui deuˇ ehˍ shaˉ ehˍ te k'a chehˇ ve k'a muꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ jehˇ taˍ loˬ. Nawˬ hui ve tiꞈ hteˇ hkawˇ htaꞈ htawˇ ngaˬ maˇ na gaˇ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ fiˍ k'ai puiˉ ve iˉ kaˆ lawˬ hk'a shuˍ yaꞈ la chehˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh tuˉ tanˇ ve, chiˇ mvuh ve, ce ka ve teˇ hpaˍ nawˬ hui te ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hui awˬ hoꞈ awˬ ha ceh hpehꞈ ve, nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui G'uiˬsha a loˍ maˇ ca, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˇ te chehˇ pa taw, nawˬ hui te ve teˇ hpaˍ ngaˬ g'uˇ suhˍ lo ceh daꞈ ve ca te maˍ laˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ nyi nawˬ daꞈ maˇ te ve ngaˬ chaꞈ na jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'o, shinˉ nyi teˇ nyi ceh nawˬ hui ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ la leh daꞈ ve htaꞈ te maˍ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve hkawꞈ nyi k'o nawˬ hui te gaˇ hk'e te ve chi htaꞈ G'uiˬsha yawˇ maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve. A yehˇ uiˍ jaˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi bon yehˬ lo laˬ leh bon hkawˇ na leh bon lawˬ ve k'oˆ chi, awˬ kaˍ awˬ nu ve hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve htawˇ, shinˉ nyi teˇ nyi ceh nawˬ mehˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh ca daꞈ la leh, cawˬ taˍ ve hkawꞈ nyi hk'aw nawˬ a loˍ htaꞈ nawˬ hui te leh hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai le ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo chaw maˇ jaˇ ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo chaw biˇ jaˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ g'aˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ dawˇ k'o, chi ve lehˬ hpiˆ-oˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon yehˬ hk'aw chaw maˇ jaˇ chi pa taw, ciˇ ceuˬ yaˇ maˇ jaˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ k'o, chi ve awˬ maˇ cawˬ ceˇ. Bon yehˬ hk'aw lo chaw maˇ ve leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chaw maˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve teˇ ceuˬ htaꞈ ceh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, Chaw yaˇ maˇ jaˇ ve pa taw hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Chi cawˬ yaˇ maˇ jaˇ ve pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw bon kanˉ te g'a ve k'oˆ ve g'uiˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ jaˇ ve pa taw, kanˉ te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ naˆ, Giˉdonˍ htaꞈ Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ ca bawˆ tcuh htaˇ, maꞈ yaˇ shehˆ meunˍ nyiˇ hinˉ g'aˇ tawˆ la ve nawˬ hui chaw maˇ jaˇ. Chi pa taw maꞈ yaˇ ngaˬ hui maꞈ yaˇ maˇ leh g'aˇ ve tehꞈ k'oˆ la ve, ngaˬ htaꞈ pa taw g'aˇ ve tehꞈ maˇ k'oˆ la, k'oꞈ e gaˇ ve k'oꞈ e tcuh k'o, nyiˇ meunˍ nyiˇ hinˉ g'aˇ k'awꞈ k'oꞈ e tcuh ve, teˇ meunˍ g'aˇ cawˬ shiˍ kaꞈ maˇ jaˇ. Chi pa taw iˉ kaˆ dawˬ ve htaꞈ k'awꞈ nyi leh chaw shehˆ ha g'aˇ ceh leuˆ leh Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ bawˆ leh g'aˇ ve, G'uiˬsha pa taw g'aˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. A nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ yehˬ g'oˍ maˇ jaˇ leh chaw maˇ jaˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve kanˉ te g'a ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve cawˬ ve hk'aw uiˍ la ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ yawˇ sheˍ ve tawˇ pa haˉ htaꞈ ngaˬ hui na nyi sheˍ. Shehˆ chi pun hkawꞈ chi pun teˇ ha pun maˇ la ve k'oˆ ve chi, awˬ yawˇ sheˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve awˬ yawˇ g'awˆ baˬ-e ve, miˬ shaˍ paˉ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ kaꞈ baˬ-e ve, aˉ chuˇ de lo ce ve awˬ yawˇ kaꞈ baˬ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ shehˆ chi pun hkawꞈ chi pun teˇ ha pun maˇ la ve. Chi pa taw, awˬ yawˇ hk'a peu-eˬ yeˬ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ ve hk'e le, bon yehˬ hk'aw lo chaw maˇ jaˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw maˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve aꞈ kehˉ, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ cu kaˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi uiˍ la ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma lehˬ, miˬ hkuiˇ daꞈ ve nyi ma hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve mehˍ. Miˬ hkuiˇ daꞈ ve nyi ma maˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui chaw hk'aˬ ma maˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ uiˍ ve kanˉ htaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw bon yehˬ hk'aw lo gaˬ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma lehˬ daꞈ jaˇ ve miˬ hkuiˇ daꞈ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, bon yehˬ k'ai ve k'oˆ ve chi a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon k'ai ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ te gaˇ ve htaꞈ te tuˬ bon yehˬ k'ai ve maˇ heˆ. G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon bon yehˬ k'ai ve yoˬ. Nawˬ te gaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ca tcuh tuˬ k'ai ve maˇ heˆ. Nawˬ ve ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e peˬ k'ai pa k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Caꞈ liˉ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo gaˬ-e ve sho k'oˆ ve chaw, ngaˬ chi hk'e te laˇ, oˇ hk'e te laˇ k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Mvuhˇ hk'oˆ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ ve jeˬ nehˆ k'oˆ ve chaw, ngaˬ chi hk'e ve heuˆ gaˇ, oˇ hk'e heuˆ gaˇ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ taw bon yehˬ lo k'ai leh nawˬ hk'aˇ nawˬ nyi hk'aˇ hk'a suh, nawˬ hk'aˇ nawˬ chiˇ mvuh, nawˬ hk'aˇ nawˬ te gaˇ ve te haˉ leh k'awꞈ la k'o, nawˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ lo k'ai leh nawˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le, hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a leh haꞈ yuˬ g'a k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ suhˉ peuˬ k'ai ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo loꞈ-e htaˇ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ hk'e le te loꞈ-e htawˇ, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo tawˆ la htaˇ lehˬ, ngaˬ chaw daꞈ chaw geh hk'e tawˆ la tuˬ loˍ ve. Bon yehˬ hk'aw lo loꞈ-e htaˇ pfuhˇ loꞈ-e ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi bon yehˬ hk'aw k'awꞈ tawˆ la htaˇ, k'awꞈ pfuhˇ tawˆ la maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ bon yehˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ g'a teh piˇ taˍ ve yoˬ. Tawˆ la ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo tawˆ la htaˇ maˇ tawˆ la k'o lehˬ, G'uiˬsha gu te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a k'o, bon yehˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ taˆ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh, bon yehˬ taˆ caˍ ve hk'a shuˍ awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ hk'a shuˍ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi shuˍ daꞈ la piˇ-oˆ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ teˇ taw taweh teˇ cehˇ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ chi pun teˇ pun ca taˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ ceh, teˇ chi pun teˇ pun taˇ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ awˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Neˇ shoˍ ve hk'e ceh te ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Hpu shi mawˇ jeˬ g'a k'oˆ k'o, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˬ ve hk'a shuˍ shuˍ cawˬ taˍ ve k'awˇ pun awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ k'ai tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. G'uiˬsha hpu htaꞈ heuˆ gaˇ ve mehˆ, hpu ceh tiˉ mehˆ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Tanˇ tuˬ htaꞈ ceh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve mehˆ, na yuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw chi teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ ceh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve mehˆ, nawˬ ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve mehˍ. Yaˇ bon yehˬ hk'aw lo k'ai htaˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ ve tehꞈ teˇ maˬ kaꞈ taˇ yuˬ teh taˍ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ teˇ maˬ piˇ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo mui taˍ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ maˇ heˆ. Bon yehˬ awˬ baˬ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo ceh G'uiˬsha G'uiˬsha awˬ k'oˆ leh bon yehˬ ve awˬ baˬ gaˬ k'o G'uiˬsha a loˍ maˇ ca ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh oˉ k'oˍ pui ve hk'a shuˍ shuˍ, bon yehˬ ve awˬ baˬ awˬ hpawˇ lo kaꞈ G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh lo miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, bon yehˬ lo ngaˬ hui laˬ ve k'oˆ ve chaw, lehˬ teˇ shiˉ teˇ pawˆ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ ca lawˬ hpehˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo laˬ ve maˇ heˆ. Teˇ shiˉ ma awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ loˍ le k'oˆ ve, ngaˬ hui loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh teˇ shiˉ ma a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ leh yawˆ yan leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'a shuˍ, caw taˍ ve hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Lehˬ, ngeh chaweh ve chi sehˉ g'a k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, shinˉ nyi teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ chehˇ leh bon lawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'e nawˬ daꞈ kehˬ ve hk'a shuˍ, caw taˍ ve hkawꞈ nyi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, shinˉ nyi teˇ nyi ceh nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Teˇ nyi le le yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ceh heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai ve teˇ hkui ceh G'uiˬsha htaꞈ daꞈ ve hkawˇ ca yaw ve mehˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ heˆ ve hk'e le ve hkawꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, nawˬ teˇ nyi shiˉ le le bon yehˬ k'ai leh venˇbaˆ ca te ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh venˇbaˆ ca te ve hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ uˉ peunˍ tcuh leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh teˇ geh chehˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve yoˬ law k'o lehˬ, nawˬ teˇ nyi le bon yehˬ taˆ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Shinˉ nyi G'uiˬsha htaꞈ ca chiˇ mvuh ve kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, bon yehˬ k'ai leh venˇbaˆ te ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, bon yehˬ k'ai leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi hk'aˬ ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi ma bon hkawˇ na ve, bon kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve mvuhˇ guiˬ mawꞈ k'aw ha tehꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ha k'aˉ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ shaw hpoˆ taˍ leh tanˇ taˍ ve hpu tanˇ shiˉ tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, teˇ geh nyi ma k'aw ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ daꞈ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, miˬguiˬ yaˇ tuꞈ hkanˍ kuiˬ haꞈ g'awˇ kuiˬ hpehꞈ bawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Meuꞈ chehˇ ve chaw bvuhˆ la ve, kaˆ chehˇ ve chaw lehˬ la ve, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw chehˇ kuiˬ cawˬ la ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve chaw teˇ hpaˍ luˬ k'ai leh hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le bon yehˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ leuˉ leh biˇ la maˇ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ puˍ a pi chaw mawˇ awˬ puˍ a pi htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, G'uiˬsha bon yehˬ ve hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ hkui nyi ma hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chehˇ ha cawˬ ha chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na laˇ-oˬ. K'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ tu maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a mawˬ daꞈ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ daꞈ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ pa taw loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ hui htawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peuˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ g'a te tuˬ ngaˬ a shaꞈ taˍ peuˬ, laꞈ ka hk'oˆ ngaˬ suh g'a yaˇ la peuˬ. Shu cuˇ htaꞈ keu ve, shu cuˇ htaꞈ keu ve, htaˇ